Azul fell-awen srid seg restaurant Le Délice, anda d-nemlal akked gma-tneɣ Ɛumar. Restaurant Le Délice, am akken teẓram, yeldi tiwwura-s deg waggur-agi n ṛṛeḥma, yeldi-tt akk i iẓawaliyen, imsebriden irkelli. Tettak-aɣ-d tegnit myal tikkelt, ass-agi ad asen-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas, imi ass-agi d aneggaru ɣelqen maṭɛem ṛṛeḥma yettsemma, neɣ restaurant n ṛṛeḥma. Seksu, lefrik, Allah ibarek, myal lxir yella, s-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga. Nemlal-d gma-tneɣ Ɛumar, d yiwen ixeddmen dagi. Azul fell-ak a Ɛumar. Aslama-nwen, merḥba yes-wen dagi ɣur-neɣ, aql-aɣ dagi deg Buɛziz, ça fait plaisir mi tɛeddam dagi ɣur-neɣ. Merḥba yes-wen. Ɛumar, walaɣ theddreḍ taqbaylit akken ilaq, ini-asen-d i wigi ɣ-d-yesmuqulen akka, keččini neɣ ana, am akken neẓra, amek almi tessawḍeḍ ass-agi tettmeslayeḍ taqbaylit akken ilaq? Bon, au début, lliɣ fehmeɣ, mais ccɣel ttaɛer-iyi lḥal bac ad répondiɣ. Après, avec le temps, mi usiɣ-d ar dagi ar Buɛziz, je me suis habitué avec les gens dagi, lɛali, bien, uɣaleɣ bien. Ḥefḍeɣ, heddreɣ bien akken ilaq, c'est un plaisir akk. Acḥal i tɛaceḍ dagi di temnaḍt n Leqbayel? Sɛiɣ tura akya waḥed 6 ans. 6 snin, 6 n yiseggasen yelmed taqbaylit akken ilaq, Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu fell-ak, a Ɛumar. D acu les plats neɣ lmakla i tḥemmleḍ dagi di temnaḍt n Leqbayel? Seksu, iban. Seksu? Iban seksu. Tikerbabin. Tikerbabin. Iban. Aɣrum d ifelfel. Aɣrum, surtout aɣrum. Aɣrum, sma préféré n dagi, aɣrum kan. Kan aɣrum, yal ass. Yal ass d aɣrum. Aɣrum kan. Atan yuɣal d aqbayli akka d-tettwalim, ihi, Allah ibarek. Tufiḍ iman-ik dagi, Ɛumar? Alḥemdulillah. Allah, c'est un plaisir. Anda ad ruḥeɣ, sma s lqedr-iw, bien akk. Ttqadaren-k akkit? Alḥemdulillah. Bon, llan wigad-nni akka d wakka, mais lbaqi, la plupart, c'est un plaisir, alḥemdulillah. Wigad-nni akka d wakka, mačči ɣas ar ɣur-k, ar medden akk akken i ttwaxdamen? Je pense pas. Ayɣer, d acu zemreɣ ad d-tiniḍ ayɣer? Parce que ttwalin ccɣel am akken différence de la peau, din wagi ccɣel l'Afrique. Ttun belli même l'Algérie tesɛa iberkanen. Tout à fait. L'Algérie tekki deg l'Afrique. Tekki deg l'Afrique d'ailleurs, tsemma donc mačči ḥaǧa bizarre, neɣ kan ad truḥ ad dar, bon, kan ad truḥ yiwen d aberkan ar l'Europe, neɣ yezmer ad d-inin akka. Mais atan neqqar deg l'Afrique, d yiwen dinna kan. D tidet, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Ɛumar. Uqbel ad yi-d-tefkeḍ awal-ik n taggara, ad sɛeddiɣ i gma-tneɣ Samir. Azul fell-ak a Samir. Azul, ɛeslama a Tamaziɣt Musawi, mreḥba yes-m ar dagi ar ɣur-neɣ, ar restaurant Délice. Neɛreḍ-ikem-id ass-n amezwaru n Remḍan, truḥeḍ-d, yeɛṭikem ṣṣaḥa, tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, ɛeslama-inem. Nɛawed-am-d taggara n Remḍan, aql-aɣ tusiḍ-d, nxeddem 27 ass-agi, les coutumes n Leqbayel, seksu d uyaziḍ. Nessawel-am-d ad d-truḥeḍ ad teččeḍ seksu dagi ɣur-neɣ. Ɛla kulli ḥal, aql-aɣ neɛya cwiya, neǧǧa ixxamen-nneɣ, Ɛmiruc Xlifati d warraw-is fkan-d ayen imi zemren, nekkni daɣen nefka-d ayen imi nezmer. Lḥemdullah, nesɛedda-tt ssalamat, tɛedda bien, lɣaci akk ččan, tranquille, nesṭehla akk s-yisen. Ncallah, ṣaḥa lɛid-nwen akkit. I wigad i ɣ-iɛawnen daɣen, aṭas n les jeunes dagi, lǧiha-agi ɛawnen-aɣ. Fkan-aɣ-d afud daɣen n lemɛawna, fkan-aɣ-d ddeqs akkagi, ad ten-iḥrez Rebbi. Ad wen-nini ṣaḥa lɛid-nwen akkit, ar qabel ncallah, ma anda ur nemmut ara, ad s-nɛiwed. Ṣaḥitu. Bon, acu ad wen-d-iniɣ ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa remḍankum, ṣaḥa lɛid-nwen à l'avance. Merḥba yes-wen dagi ɣur-neɣ daɣen, restaurant Délice deg Buɛziz. Win yesɛa ad yečč, win yesɛi wara ad yečč daɣen, merḥba yes-wen. Merci. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi, syagi seg le restaurant Le Délice, dagi di Buɛziz neɣ deg Uftis, neǧǧa-yawen sser akked liser, ar tufat.